Bonswar. Le 30 Zilyet, zis 11 zour pase, ti enn sa bann lazournen ki lontan Sesel nou pa ti pran tro o serye. Sa se lazournen mondyal lalit kont trafik dimoun. Me anmezir bann letan in pase, menm si Sesel nou'n tant ferm nou lizye avek sa ki pe pase, diferan rapor enternasyonal in met presyon pour ki nou konmans get trafik imen dan nou pei pli seryezman. Progranm yer swar ti fer resorti de konponan sa problenm. Enn, se ki i annan travayer etranze ki'n ganny entise pour vin Sesel, me apre zot ganny abize. Lot, se ki i annan Seselwa ki pe ganny antrennen aletranze pour servi konman garanti pour peyman larzan drog. Travay aletranze oubyen trafik dimoun, sa i tenm dyalog an direk pour tanto. Pour eksplor sa size dan tou son laspe, i annan bann dimoun ki nou'n envite pour vin pran par dan dyalog an direk. Mon ava les zot prezant zot lekor, konmansman lo mon kote gos. Bonswar, Norris Ozoaro, reprezantan Legliz Katolik. Bonswar, Madanm Erika Dufresne, reprezantan Departman Imigrasyon e Leta Sivil. Bonswar, Inspekter Agnès Labiche, sorti kot Departman Lapolis. Bonswar, Ralph Volcere, reprezantan Linyon Travayer. Bonswar, Madanm Tara Diallo, reprezantan Departman Lanplwa. Bonswar, Miss Corinne Rose, sorti kot Biro Attorney Zeneral. E ou dan lakour, ou anvi ou partisip dan dyalog an direk osi, telefonn nou nimero 432 45 24, 432 45 24, oubyen anvoy ou kestyon oubyen komanter par SMS lo 252 01 70, 252 01 70. Pa oubliye met 170 o konmansman ou mesaz. Bon, pour konmanse, ki zot lenpresyon lo progranm ki ti pase yer swar? Sa ti pase lo SBC 1, e ozordi in pase 7 er diswar lo SBC 2. Eski zot santi ki nou'n vreman byen fer resorti sa de laspe trafik dimoun, etranze isi Sesel ki ganny abize, epi Seselwa ki ganny trike pour servi konman garanti larzan drog aletranze? Bon, kwa ki frap mwan, se sa kantite etranze ki pe ganny abize, si mon kapab dir, lo nou prop later Sesel, me osi, e lot kote, dan dezyenm parti, nou oze anvoy nou prop frer Seselwa lwen avek nou pour garanti nou larzan, si mon kapab dir. E konman imen, mon krwar sa i fer mal. Si mon, i posib mon pran laparol, mon lenpresyon lo sa progranm yer swar, se ki mon pou koz lo lapar trafik dan lanplwa, se ki bokou keksoz ti'n kapab met an perspektiv kot nou ete ozordi. E a longer dyalog, mon konman reprezantan lanplwa, mon pou eklersi bokou pwen, sirtou lo kote travayer etranze. Me si mon kapab azout en pti git. Yes, sir. Pour nou ariv la kot nou'n arive, se akoz dan lepase, nou'n negliz sa problenm. Nanryen pa'n ganny fer, preski nanryen. E mon rapel ki dan bann lannen 2007, 2008, mon ti pe ekrir en pe bokou dan Seychelles Weekly lo trafik imen. E Prezidan alepok, Msye James Michel, ti mont lo televizyon, ti gway mwan pour fer krwar mon latet pa bon e ki napa trafik imen dan Sesel. E si sa lepok ler i ti pe konmanse, e mon kapab dir avek tou konfidans ki vre, vre trafik imen in konmans pandan son letan. Pour bann desizyon ki li ti fer, akoz li ti ouver laport pour en kantite travayer etranze vini. Akoz ti annan konstriksyon spesyal ki ti pe fer. E li ti ouver sa laport, e ti vin en kantite travayer etranze, e laplipar sa bann dimoun ti pe ganny abize. Epi osi dan sa progranm yer swar, vre, vre meaning trafik imen pa'n sorti byen dan son fason, si oule, senp, ok? Trafik imen i senpleman se eksplwatasyon. Eksplwatasyon en imen pour benefis personnel. Se sa trafik imen. E kantite dimoun pa tro tro konpran akoz zot tann human trafficking, human trafficking, zot krwar ler ou'n pran en boug ou'n met dan avyon, ou'n anmenn Sesel. Ok, e sa i napa nanryen pour fer dimoun mars dan avyon sa. Trafik imen se pirman eksplwatasyon en lot imen pour benefis personnel. Savedir ou fer dimoun travay, ou pa pey li, oubyen ou pa pey li byen, ou abiz li, ou pa donn li sa ki son valer, se sa trafik imen. Zisteman, nou pou koz en pe lo sa definisyon en pti kou. Miss Rose, ti le dir keksoz? Yes. Aktyelman, Ralph in ganny en bout byen akoz anba lalwa ki baze lo trafik imen, the Prohibition of Trafficking in Persons Act, ki ti sorti an 2014, i actually defini anba nou lalwa kisisa trafik imen. E trafik imen i vin an trwa morso. So, son premye bout i sa act. So, sa act i bezwen swa i pe recruit, swa i pe transfer, swa i pe harbour, swa i pe transport, ouswa i pe receive. Sa i sa premye morso. E sa dezyenm morso i ki lafason, ki means ki pe servi pour li fer sa act. E la lalwa i defini en lalis sa bann means, i annan diferan kalite. Swa i pe fer sa by threat, by use of force, i annan coercion, i annan osi deception, e i osi dir ou ki deception i al pli lwen ki sa. I eksplik ou pour dir deception i kapab any misrepresentation in terms of words or conduct ki sa dimoun i fer lo ki keksoz finansyel ki sa dimoun, or financial benefits, or any promise of rewards, e menm conditions of work ki sa dimoun in fer. E i osi annan lenstans kot sa dimoun in abuse son power, ouswa sa vilnerabilite sa dimoun. I annan lenstans osi kot dimoun in, i annan lesanz peyman ki'n ganny arive from de dimoun, zis pour donn konsantman ki i pe donn sa lot dimoun avek sa dimoun. So, i pe pass li over. Sa i bann diferan means ki sa act i kapab ganny fer. E finalman, parey Ralph in ganny dir, tousala i ganny arive pour en sel purpose. E son purpose se exploitation. Se pour zot kapab eksplwat sa dimoun. E leksplwatasyon osi, i annan diferan fason eksplwatasyon. I annan sexual exploitation, i annan travay forse, labour, parey nou'n vwar yer swar dan progranm. I annan osi maryaz forse. I annan lenstans osi kot lorgann pe ganny vann, ouswa bann parti lekor osi pe ganny vann. E osi, sa definisyon i vreman vast, akoz i osi dir ou koumsa okenn lezot conduct ki similer avek lesklavaz. So, sa i vreman vast. E osi okenn servis forse, ouswa okenn keksoz ki sa dimoun pe ganny servi. So, sa i definisyon trafik imen anba nou lalwa Sesel. Tre, tre, tre vast. Zot annan keksoz zot ti anvi azoute? Avan nou pas lo sa, nou pou koz en pti gin ankor lo definisyon. OK. Mon ti le zis tous ankor lo definisyon. E apre, progranm yer swar, mon krwar in montre ase laspe sa de main eksplwatasyon ki pe arive Sesel an se moman. Me selman malerezman, i pa'n tous sa trwazyenm fasad, e sa se sexual exploitation, ki osi annan Sesel. Sa pa'n ganny touse. E Corinne in byen eksplike pour dir trafik imen i bezwen annan sa trwa eleman. Sa modus operandi i bezwen la, sa trwa eleman pour dir at the end of the day ki sa i trafik imen. Fodre i annan sa activity, sa means e sa purpose, i bezwen byen defini pour sa ka ganny trete konman trafik imen. OK, zisteman, depi 2001, 2011, eskiz mwan, depi 2011, lanbasad Ameriken isi in fer sorti en rapor lo trafik dimoun. Lalwa kont trafik imen ti vin an fors an 2014. Reprezantan lanbasad Amerik, Nicholas Christian, i koz lo kisa ki vedir letan nou koz lo trafik dimoun. Annou vwar sa reportaz. Sex trafficking, it's kind of in the name. It's usually the exploitation of men, women, children in sexual activities against their will, without consent. In labor, it's everything from removing passports, withholding that kind of information from the worker, mistreating them, abuse, physical or otherwise, withholding wages, withholding opportunity to return to their home country. It's a multifaceted thing, but these are some of the intricacies of what trafficking is. OK, zisteman, in ankor defini en pti gin. Miss Rose, ou'n nonm de trwa term taler, transfer, harbour, recruit, kekfwa bann dimoun ki pe ekoute ti a kontan ganny en pe plis lenformasyon. Ou kapab zis donn nou en pti gin, Pti detay ankor, ki ou pe esey, letan ou pe servi bann term, ki ou pe esey dir par sa. Yes. Recruit i ler ou pe rod en dimoun, either pour fer louvraz, transfer en dimoun, ou pe move li from one place to another, i menm parey avek transport en dimoun. So, ou pe sanz li lokasyon. Harbor sa dimoun, i vedir sa dimoun i la avek ou, i anba ou kontrol. E osi ou kapab resevwar sa dimoun, li osi i pou tonm anba ou kontrol. So, tousala i bann akt ki ganny fer dan lenstans trafik imen. Par egzanp, si nou pou koz lo labour, for example, so usually labour ou pou war sa dimoun i fer sa recruitment, kot zot al aletranze through bann recruitment agency, so zot rod sa dimoun pour vin travay Sesel. OK, so zot, basically sa bout the act i pou vin recruitment sa dimoun. Apre osi, si ou pou harbor li, that means ki i pe reste anba ou kontrol, basically. Yes. OK. Okenn keksoz zot ti anvi azoute? Zis nou anvi remind zot, sa i en deba, vedir la nou konmans diskite. Non, non, me nou, yes, sir. Nou bezwen get sa dan konteks Sesel. OK? Laplipar ka Sesel, OK, parey sa manmzel in fer konpran, ou al recruit isi laba, tou sa bann zafer i mars byen, an zeneralman. Son recruitment, i vini, son met son order. Ler in tonm isi, par egzanp la, i annan trwa gro lakonpannyen konstriksyon, mon kapab apel zot gro lakonpannyen konstriksyon, ki zot in anmenn travayer etranze, zot pey GOP, dizon 1 an, 2 an, apre zot aret peye. E la, zot fer sa boug vin ilegal isi. Apre, i annan ki pa pey saler, i annan ki isi, i annan ki laba. Me tou sa lenformasyon ki mon pe dir ou la, OK? Lanplwa ek Imigrasyon i deza konnen. Me selman zot, pour en rezon ou en ot, OK, zot les sa prolonze, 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 zot pa akt lo la, OK? Keksoz ki'n fer li vin grav, se akoz napa konsekans. Ler napa konsekans, sa problenm i kontinyen. I parey salte devan ou laport sa, OK? Bann fey i tonbe, ou pa balye. Lannmen i tonm ankor, i akimile, i akimile, ziska ler i ganny en kantite. Se sanmenm sa sitiasyon ki nou ladan. En legzanp klasik ki mon kapab donnen, nou, nou'n raport en kantite ka, pa tro bokou letan pase, dimoun i dir nou, be gete, i annan de trwa Endyen pe isi, pe ganny trafike, zot pe ganny vin isi lo viziter, e ler in ariv isi zot pe travay, e sa bann dimoun i travay 20 erdtan par zour, zot pa ganny peye, en kantite sitiasyon. E finalman nou'n ale, nou'n ganny enn sa dimoun, nou'n anmenn kot nou, e nou'n fer son kes, tou zafer, nou'n al kot lanplwa, nou'n al kot imigrasyon, nou'n al kot sa biro ki'n ouver dan imigrasyon pour oversee sa bann sitiasyon. E sa bann dimoun in aksepte, nou'n ti'n pey sa dimoun, e sa msye, normalman, i sipoze gannyen, ler li viktim li. Ler i pe ale lo laeropor, imigrasyon i deside donn li en PI. Ki vedir en PI? En PI, en personal endezirab. I pa kapab retourn Sesel ankor. OK. OK? Me zot kontinyen sa practice. Me sa vre, vre, vre culprit, the perpetrator, li get away. Prezan ler sa ti'n arive, mwan mon kontakte imigrasyon. Mon koz ek en zofisye ki mon pa pou nonm son non, li i tann mwan, i konnen lekel li. Mon dir li, be ki pou arive la? I dir mwan, non, non, ou konnen pour dir lalwa pa provide nanryen pour nou kapab fer, pran mezir neseser avek anplwayer. Ki totalman fo. Totalman fo. E sa bann sitiasyon nou gannyen on a daily basis sa. OK? Kot bann dimoun dan lotorite, i ferm lizye, i les pase. Zisteman, nou annan... La mon donn ou en legzanp, mon les laparol pour lezot dimoun. Me annan zofisye imigrasyon, me zofisye imigrasyon, boul pe ganny mete dan ou kan, dan zot kan. I pe dir pour dir lenformasyon ki zot konnen, e menm si lenformasyon pe ganny donnen, zot pa pe fer nanryen lo la. Ki reaksyon lo la? Non, mon pou totalman refute sa ki Msye Volcere in dir. Akoz ler lenformasyon vin kot imigrasyon, imigrasyon i fer son lenvestigasyon li. Si sa ka nou war eleman trafik imen lo la, nou pou transfer sa kes ek lapolis. Sa ki nou SOP i dir. Nou bezwen transfer kes trafik imen ek lapolis pour zot fer en lenvestigasyon en pe pli profon. E si i annan sa bann eleman trafik imen, la sa kes i ganny anvoye an kour pour prosekisyon. Be si napa eleman trafik imen lo la, Imigrasyon i bezwen ziz sa ka anba son lalwa spesifik. Ou konpran? Ki bann keksoz spesifik? Par egzanp, en dimoun pa pe ganny landrwa reste apropriye, en dimoun pa pe ganny manze, en dimoun pa pe ganny saler, eski sa... Non, non, mon donn ou legzanp klasik la. I kalifye. En dimoun in ganny anmenn isi konman en viziter. Ler in ariv isi, in ganny fer travay 20 erdtan par zour, pa ganny manze, e osi pa ganny peye. Alright, pour en bon pe mwan. Sa vedir basically in vin lo en permi viziter. Permi viziter. Li sa dimoun ki'n fer sa dimoun vini li. OK? I pe ganny kouver ek imigrasyon li. Mon pa pe dir sa madanm personnel, pa li. OK? Me selman mon pe donn sa koumsa. Alright? E prezan ler sa in ganny dekouver, e apre son bann azan dan imigrasyon in fer fason kouver li plis, OK? E mwan mon ti a kontan konnen ek sa madanm ki la, konmsi tou ka ki vin kot zot, zot pran, zot investigate, zot anmenn an kour. Parey mon'n eksplike, Msye Volcere, imigrasyon pa anmenn en kes trafik imen an kour li. Se lapolis ki fer investigation trafficking. Imigrasyon, si i ganny en ka ki vin devan li, i pou fer en lenvestigasyon inisyal. Si i vwar i annan eleman trafik imen, i pou transfer sa kes avek CID. CID ki pou fer en lenvestigasyon aprofondi. Si CID in fer son lenvestigasyon, i dir avek imigrasyon, be mon pa trouv eleman trafik imen ladan. Zot, zot pou bezwen ziz sa kes anba zot lalwa. Si sa dimoun in kas lalwa imigrasyon, la nou, nou pou bezwen deal ek sa ka according to lalwa imigrasyon. Si sa dimoun i annan en permi viziter, ou pe travay lo en permi viziter, i an kontravansyon lalwa imigrasyon. En permi viziter i allow ou pour vin Sesel, pour vin pas vakans, pa pour vin travay ilegalman. La nou pou bezwen deal ek sa dimoun according nou ka. According nou lalwa, I mean. E sa i arive dan tou ka? I pa tou ka, akoz dan 12 ka trafik imen ki'n ariv an kour, apepre kat a senk ka, i kes ki imigrasyon ki'n transfer avek CID. So, imigrasyon i pe fer son bout li, konsernan trafik imen. Zisteman sa, ler nou get sa bann ka, par egzanp, bann ka ki nou'n war yer swar, nou war pour dir i annan travay lanplwa, i annan porsyon imigrasyon, la ou'n dir i annan porsyon lapolis, apre ou pou dir mwan i annan porsyon, apre zot fer lanket, ou pou dir mwan i annan porsyon biro Attorney Zeneral, i annan porsyon zidisyer. Ki mannyer zot travay, par egzanp, avek, dizon, bann ka lanplwa? Ki rol lanplwa avek imigrasyon? Ki mannyer zot travay ansanm lo sa bann ka? Mon a les Madanm Diallo konmanse. So si ou permet mwan pour eksplike, kot lanplwa, tou i konmans atraver prosedir, sirtou pour rekrit travayer etranze. So, kot lanplwa nou, en anplwayer i vini, i met son bann lenformasyon devan, lo ki requirement an term travayer etranze i pe dezire. E nou, nou annan sa vetting system internally, kot nou vet en pe laplikasyon ki vini, nou get en pti pe lo kote kontra, si kontra in ganny soumet, nou get en pti pe history sa lorganizasyon osi, si i annan en history ki kler, ki an akor avek lalwa. So, la apre sa, i al dan prosedir, kot la i ganny konsidere, si pour aprouvasyon pour ganny donnen pour en travayer etranze, oubyen non. Si mon refer ankor baze lo progranm ki'n fer resorti yer swar. Akoz i byen nou korize, sirtou direkter pour Sekretarya Trafik Imen ti dir ki lanplwa i fer vizit kot lakomodasyon. Lanplwa pa fer vizit kot lakomodasyon. Sa i dan responsabilite Public Health Authority pour zot fer vizit lo bann lakomodasyon e zot ki donn sa sertifika ki sa anplwayer i vin kot nou, pour zot kapab met ansanm avek zot bann dokiman letan zot soumet zot laplikasyon. E osi, an term kontra, i byen fer resorti, i byen fer korize ki lo kote kontra, nou vet sa kontra pour nou gete si tou kondisyon i an akor avek lalwa. So, lo kote kontra, si mon pran en pe statistik pour 2021, i annan 4700 kontra ki'n ganny ateste. Letan nou dir ateste, savedir son bann kondisyon ki'n ganny mete dan sa kontra i an akor avek lalwa. E zis pour fer resorti, si i annan okenn konplent ki vini, be it travayer etranze, travayer lokal. I annan sa seksyon ranforsisman ki fer bann vizit kot bann landrwa travay. I annan pour bi pour ranforsi lalwa lanplwa e lalwa lasante lo sekirite dan travay. I annan de lenstans ki nou konekte avek Departman Imigrasyon, si nou vwar ki letan nou pe fer bann lenvestigasyon, i annan bann gainful occupation permit ki'n ganny expired. La nou notifye Imigrasyon pour zot kapab fer zot bout. Si dan nou bann vizit nou vwar ki annan lakomodasyon ki pa izyenik, ki pa lo standar, sa nou refer avek Public Health ki zot ki fer zot bout pour zot ranforsi zot polisi lo kote lizyenn dan landrwa reste. E nou, Departman Lanplwa, si nou annan okenn, dan nou bann vizit, nou war okenn lendikater ki nou sispekte i trafik imen, la nou refer avek lapolis. So, letan nou gete, tou stakeholders i annan son bout pour zwe, ki letan nou met ansanm, sa ki fer ki annan en case ki kapab ganny met devan. OK, be mwan, apre mon donn parol Madanm Lapolis pour koz en kou. Madanm Imigrasyon i dir tou zafer top notch kot zot fer byen zot travay. Lanplwa osi, li osi in eksplike mannyer pe fer zot travay byen. Mwan, mon kestyon se, be akoz nou annan tou sa problenm trafik imen isi? Lafot lekel? I bezwen lafot lapolis, non? Madanm, eksplik nou en pe. I pa kapab lafot lapolis. OK, akoz lapolis li, i annan kot priyorite Bois de Rose, i annan en unit ki deal ek bann lofans kriminel. E letan bann ka trafik imen i vin kot CID, i annan sa lekip la ki fer lanket dan sa bann case. E trafik imen li menm, i pa pour lapolis tousel, i pa pou ase. I bezwen lezot stakeholders ki vin avek bann lezot lenformasyon ki zot kolekte, zot anmennen, ki lapolis pou kapab compile en bon case ki pou kapab anmenn devan lakour. Par egzanp, si mon pou donn ou en pti git nou statistik pour forced labour pour 2021, i annan 12 ka ki'n raporte. E pour 2022, nou annan kat ka ki'n raporte. E nou osi annan, nou annan ka kot bann zanfan osi. Taler mon ti tann pe nonm lo kote zanfan. I annan bann ka ki bann zanfan osi ki get involved dan trafik imen, ki i annan lanket ki ganny fer, i annan seksyon zanfan dan lapolis, i annan social worker ki travay ansanm. E parey mon pe dir ou, i pa en zafer lapolis tousel. Par egzanp, si i annan en ka ki pe ganny arive, si en dimoun ki konnen i annan sa bann keksoz pe ganny arive, i vin devan, i anmenn kot lapolis, lapolis i fer son lanket, i annan son unit ki fer son lanket ladan, e letan in compile son file, e lanmenm ler ki sa file prezan i al kot Attorney General pour fer sa bann prosedir pour al devan lakour, e i annan dimoun ki'n al rimann dan sa bann case. Madanm, wi, byen, prosedir koumsa, me selman kantite problenm ki nou annan pa reflekte lefikasite ni lanplwa, ni imigrasyon, ni lapolis. Mon a rakont ou en pti zistwar, OK? Lannen pase, nou ganny en msye ki'n ganny abize, in ganny bate ek son anplwayer, epi in tonm kot nou, e nou'n war sa en issue or whatever. Nou pa'n al ni imigrasyon ale ek sa ka, ni kot lanplwa, nou'n al direk kot lapolis. So, menm zour ki, mon kapab nonm non sa madanm ki ti anmenn zot, enn nou zofisye, Bernadette Gill, mon dir Bernadette, pran sa msye, anmenn kot lapolis, annou al fer en rapor nou menm, OK? Ler sa bann de dimoun i laba, mon ganny en call sorti kot en zofisye CID. Alright, si mon ganny challenge, mon kapab, akoz pa nonm non la, mon annan tou sa. I call, i dir mwan, Msye Volcere, i dir, pa anrezistre sa case kont sa boug. Mon dir li, ki pe arive? I dir mwan, be nou annan en manman investigation la, trafficking, human trafficking, kont sa boug, e nou pa le ou anrezistre sa case, i kapab upset nou investigasyon. Mon pa tro bet, mon, ler i pe dir mwan sa, mon mazinen, mon dir, be mon pe donn ou ankor en ka kontrer, i pou enhance ou case, alright? I dir mwan, non, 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 ou krwar, believe mwan ki mon pe dir ou la, OK? Mon dir li, napa problenm, mon pa pou anrezistre, akoz i annan son gro ka trafik imen ki pe investigate sa boug lo la. Alright, mon dir li sa lo telefonn, mon recall Bernadette, mon dir Bernadette, anrezistre nou ka. Nou anrezistre nou ka nou. OK? Apre dernyen ler, Akoz lavi sa dimoun ti en pe an danze, nou ti negosye, nou ti fer li ganny son package, ti nobou ale. La en ka klasik kot en zofisye lapolis ti pe call mwan, ti pe dir mwan, tir en case, ou konpran mwan, akoz li, i annan en pli gro case lo sa boug, e mwan, mon pou dir fran, be i ti dan pos sa boug. I ti dan pos sa boug. E sa problenm, i menm zafer pour imigrasyon, i menm zafer pour lanplwa. Sa ta problenm ki nou annan, la ou dir mwan, i annan zis kat ka ki'n ganny pourswiv sa lannen. Mwan, mon konnen lakonpannyen konstriksyon la, ki annan 60 travayer. Zot TOP in fini depi en an pase. I la ki imigrasyon, zot pe doula li, doula li. Sa madanm kekfwa pa konnen. Tou lazournen pe dir, wi, nou pe espere. Sa bann TOP in fini, sa bann boug pe ganny travay, zot pa pe ganny peye. Nanryen pa ganny fer. OK? Zisteman, nou bann case ki'n vin piblik en pe letan pase, prezan mon demann mon lekor kestyon la, ki mon pe konn prosedir byen, eski i pa kler kot sa bann dimoun pe ale, par egzanp, nou war bann dimoun in vin anba Independence House pour rekour, e letan bann dimoun ti vin debout obor baro State House pour rekour, letan Nouvel Anplwa i dir pa son louvraz pour prosekite, imigrasyon i dir pa pour li, transfer avek lapolis. Eski napa en konfizyon ki pe fer prolonz soufrans sa bann dimoun? Mon ti anvi reponn. Ale, apre nou a koz lo sa la. Wi. Sa ki Msye Volcere pe koz lo la, petet i en ka ki ou'n pas atraver, me selman i pa vedir ki napa lezot ka ki pa pe ganny investigate. Ou konpran mwan ki mon pe dir ou? Akoz ler, parey si mon pou dir ou bann viktim, bann nasyonalite bann viktim ki nou annan actually ki pe travay lo la, nou annan Bangladesh, nou annan 59%. Nou annan 35% pour bann Endyen. I annan 2% pour bann Nepale, i annan 2% pour Morisyen. Kekfwa sa ka ki ou pe dir, si petet ou ti annan en bon dyalog avek sa zofisye. Petet parey ou pe dir, ou dir, i dir i annan en lot gro ka i pe investigate. Non, sa dimoun ki ti'n fer sa lofans dan sa kliyan pour nou, i dir i pe investigate sa boug konmsi pa li, mwan, si mon reste en lot ka, pour konmsi pour afekte son investigation, ki totalman fo. Kontrer, mon pe donn ou ankor enn. Mon pe donn ou plis manze. Wi, mon konpran ou, be selman parey mon pe dir ou, sa i en ka, i en ka, be selman i annan en kantite ka ki'n ganny anrezistre ki lapolis pe travay lo la. Selman la ou dir mwan i annan zis kat ka ki'n al ankour. It's a terribly slow process. E sa, eski landrwa kot sa dimoun i sipoze ale kler, wi? Sa kestyon mon demande. Non, be depi lanplwa. Si lanplwa, ou'n aprouv mon DOP, mon pe travay, en bout imigrasyon, pour mwan, otomatikman vin kot lanplwa. Eski i marse sa? Annou refer back lo dokimanter yer swar. Nou vwar en bon pe keksoz in ganny retire dan arsiv 2018. Me from 2018 ziska ozordi 2022, en ta mezir in ganny met an plas. Ki, par egzanp? Sirtou lo kote travayer etranze. So, an 2018, letan ti annan sa sitiasyon kot bokou travayer etranze ti annan bann konsern lo kote zot fason ki mannyer zot ti pe reste dan lakomodasyon, ti annan en task force ki ti met an plas. So, sa task force ti en multi-sectoral task force kot ti annan tou bann partner kle, depi lapolis, imigrasyon, licensing, tousala ti form parti pour nou atak sa problenm lo kote lizyenn dan bann landrwa reste, lakomodasyon etranze. So, apre sa, bokou vizit in ganny fer par sa task force. Apre sa, bann follow-up in ganny fer par seksyon ranforsisman kot Departman Lanplwa. So, si mon pran statistik pour 2021, annan 679 vizit ki'n ganny fer dan landrwa travay par bann enspekter. Sa pour ranforsi lo kote kondisyon lanplwa e lasante e sekirite dan landrwa travay. Departman Lanplwa osi i annan en welfare unit. Sa welfare unit i konplemant louvraz ki Public Health Authority i fer. So, sa welfare unit li, i osi i fer vizit kot bann akomodasyon e si i annan bann defayans, notifye Public Health. So, pour 2021, annan 124 vizit ki'n ganny fer dan bann lakomodasyon etranze. Mon kontinyen avek bann mezir ki'n ganny met an plas depi 2018. Nou annan sa bilateral agreement ki nou'n met an plas. Sa ti ganny sinyen an 2018 avek gouvernman Bangladesh. E dan pipeline, nou annan ankor bann lakor bilateral avek Lenn, avek Nepal. Par egzanp, byensir, dan progranm, nou war still i annan bann pe pase dan sistenm. Nou war sitiasyon ki ti pe gete, ki Madanm Elizabeth ti pe eksplore. Ankor Bangladesh, bann dimoun sorti Bangladesh ladan. Ki pe arive? So, mon pou tous en pti pe sa en pti pe pli tar. Imigrasyon, petet li i kapab tous en pti pe lo security bond ki zot pe ranforsi. Msye Rika i konn byen lo la. Pour lo kote reentegrasyon bann viktim, Departman Lanplwa, Departman Imigrasyon, i form parti en internal committee pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab reentegre bann viktim apre ki zot in, i annan en case formel ki pe ongoing lo kote trafficking. Nou'n ranforsi osi fason ki bann travayer etranze i kapab reach out to Departman Lanplwa. Nou annan hotline ki nou'n etabli e la recently dan letan COVID, nou'n met en dezyenm hotline kot travayer etranze. Nou konnen letan zot dan sa bann sitiasyon, zot pa kapab deplase pour vin kot lotorite. So, i annan osi bokou bann sansibilizasyon ki nou fer avek travayer etranze pour zot kapab entegre dan pei letan zot arive. E tou sa, nou pe met ansanm bann mezir ki fer sir ki lenformasyon i ganny pase e travayer etranze i konnen ki zot drwa letan zot antre dan pei. Ou pe refer ek mwan sa pozisyon kote bokou bann travayer etranze i pase dan sistenm e sa i esap nou. Letan i annan sa bann aktivite trafik imen ki ganny pase, parey ti ganny fer sorti yer swar. Letan zot debarke lo airport, tou keksoz i oke, me selman letan nou ariv isi, ki nou vwar ki annan sa desepsyon ki'n ganny arive lo zot kote. En legzanp se ki i annan ka ki nou ganny kot lanplwa, ki travayer etranze, dan zot pei natal, i annan kondisyon travay ki zot ganny dir zot pou fer, me letan nou ariv Sesel, i pa sa kondisyon travay. E selman zot annan mekanizm, par egzanp, dimoun fer 679 vizit. Pour mwan, letan ou vizite, byensir, ou bezwen dekouver issue avek mon landrwa dormi. Otomatikman, san mwan dir, ben, demann kestyon about ou GOP, eski i legal, ou pa kapab en an apre, ou GOP pa legal. Konmsi i konnen, kan se tro vit. Madanm Diallo pa al vizit li, i annan son bann zofisye ki fer al vizit. Non, me nou pe assess osi sa bann vizit. Sa bann vizit pa efektiv ditou, oke? E pour mwan montre, pour dir ki mannyer sistenm pa marse, menm si zot met tou sa bann, lo papye i fantastik li. Lo papye i devret mars byen, oke? Me selman, in practice li menm, i pa marse preski ditou. Msye Momo, si ou allow mwan pour koze lo kote imigrasyon, silvouple. Lo kote imigrasyon, nou bezwen, nou manda se ranforsi lalwa imigrasyon, nou. Nou pa la pour ranforsi lalwa Departman Lanplwa. Me byensir, si zofisye imigrasyon, seksyon ranforsman, i al lo teren, i vwar en keksoz ki konsern Departman Lanplwa, i pou fer pase sa ka avek Departman Lanplwa. Pareyman, si nou ale, nou war en keksoz ki konsern lasante, landrwa ki sa etranze pe reste, i pa neseserman sa landrwa ki'n ganny approval lasante pour li reste ladan, nou pou pas sa ka ek lasante. E bokou lenstans, nou fer bann joint visits avek Departman Lanplwa. La i annan sa Task Force Trafficking in Persons, nou fer joint visits ansanm. Imigrasyon, parey mon'n dir, nou ranforsi nou lalwa nou. Si nou pa al kot en, nou'n al vizit en lakonpannyen, basically, konsernan expired GOP. E la sirtou la, nou pe met bokou lanfaz lo expired GOP e osi ranforsi security bond. Akoz nou pe vwar, nou pe ganny problenm, pa gro lakonpannyen, ek pti lakonpannyen ki pa pe onor kondisyon ki nou donn nou GOP. Ler nou donn nou GOP, dan nou let, nou met de kondisyon. En kondisyon i konsernan Departman Lanplwa, e sa se atestasyon kontra. Nou notifye sa anplwayer pour dir ou annan en mwan from sa dat ki sa travayer etranze i antre dan pei la, pour antre dan en kontra avek sa anplwayer e ou anvoy sa kontra kot lanplwa pour ganny ateste. Nou fer zot konnen, imigrasyon nou fer zot konn sa. Dezyenm, nou dir ou, dezyenm kondisyon, ou bezwen antre anba en security bond. Seksyon 10 Lalwa imigrasyon i dir ou koumsa, ou bezwen annan en security. Ki sa i vedir sa? Pour ki son purpose? Ki son rezon? I pour repatriasyon. Si an ka en keksoz. Me selman i pa ganny anforse. Oke, ki mannyer, ki mannyer? Non, non, akoz ou pe vann nou en keksoz ki pa la, ki pa et. Lo zot papye i fantastik, i byen sa. Selman, ki mannyer i annan tou sa dimoun pe travay Sesel ki dir ou pin expired? Eksplik mwan sa. Ou kot imigrasyon laba, i annan sitan kantite dimoun, mon kapab, si ou ti permet mwan, mon ti a nonm non tou sa lakonpannyen, mon ti a dir ou konbyen dimoun ki zot dir ou pin fini depi tou sa letan. Si sa, pardon? Kantite dimoun ou pe koze apepre? Mon pe koz ta dimoun, mwan. Mon pe koz de milye dimoun ki pe Sesel san GOP. Oke? Ki lafot imigrasyon oubyen lanplwa i kontinyen donnen ki mannyer zafer i ete. Sa i reel, sa ki mannyer, si nou annan tou sa keksoz an plas, tou sa lasenn, sa pwason i still pase, i end up laba li. Non, i pa le ka, Msye Moumou. I pa le ka, nou napa de milye dimoun ki permi in expire. Nou annan dimoun ki permi in expire. E nou annan anplwayer la ki lo son zenou kot imigrasyon. Akoz in ganny blacklisted, i pa pe ganny ankor travayer etranze. Nou'n met, nou'n donn li deportasyon pour son travayer etranze, nou'n dir li, at your own cost, ou pou bezwen fer ou dimoun ganny repatriye, akoz ou pa pe onor lagreman ki ou'n annan ek imigrasyon. I annan anplwayer ki la, i lo son zenou ek imigrasyon la li. Ou konpran? I annan en kantite louvraz ki pe ganny fer. Byensir, imigrasyon sak fwa i pou ranforsi son lalwa. I pa vin devan lo medya pour vin dir, be ozordi mon al kot msye entel, msye entel pour mwan ranforsi mon lalwa. Me selman i ta keksoz. Me selman mind you, sa mon pou avoue, i annan keksoz ki imigrasyon ki pa pe kapab fer an se moman akoz nou lalwa pa permet nou pour fer. E sa se entrodwir fine. Nou pa kapab fine akoz nou lalwa pa permet nou pour fine. Me nou pe vin ek en nouvo lalwa ki anplwayer pou kriy lasasen. Akoz nou pe fine zot bokou larzan si zot, dan lenstans ki sa anplwayer pa pe onor son kondisyon permi. Toulede landrwa, imigrasyon ek lanplwa, lalwa pe vini dan sepa konbyen lannen. Oke, madanm pe eksplike ki mannyer ou travay i marse, selman mon pou donn ou en legzanp, oke? De trwa lannen pase, sa konman mon pou dir, tou dimoun pou konnen lo ki mon pe koze. Pli gro konpannyen konstriksyon dan sa pei, oke? De trwa lannen pase, i pa ti'n pey GOP pour son travayer pour plis ki 3 an. I ti dwa preske 10 milyon roupi. Oke? I ti devret ganny sarze, devret ganny kondannen, devret ganny al dan prizon sa boug li. Oke? Non, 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 ekoute la, mon pou dir la, oke? Mazinen ou, pli gro lakonpannyen konstriksyon pa ti pey son GOP pour tou sa lannen. Sa minis a lepok, i nepli minis la, kot i dan gouvernman parey la, konnen ki ti fer? I ti fer deal avek sa boug, sa boug ti ganny slap on the wrist, tou zafer ti mars normal. Ou konpran mwan? E sa bann sitiasyon ki kot lalwa pa ganny aplike akoz zot le protez en boug, se sa ki met lendistri, met travayer, met nou repitasyon an danze. Si tou zafer ti pe mars normal, akoz ki la Ameriken pe met presyon lo nou pour nou aranz nou lakaz? Mwan, mon le konnen akoz. Madanm Lanplwa i dir tou zafer i korek kot li, madanm Imigrasyon i dir tou zafer i korek kot li, madanm Lapolis i dir mwan osi tou zafer ki vini nou investigate isi laba, selman bann la, watchdog enternasyonal i vini dir nou Sesel zot annan problenm. E la nou pe koz la. Ou konpran mwan? Zisteman, nou pran en koudfil sorti kot Gilbert Kesté La Louise. Sa ki Msye Volcere pe dir totalman laverite, sa madanm pe esey defann, akoz i annan plizyer sa bann ka ki ganny raporte laba kot imigrasyon, kot sa bann dimoun i vini, e parey Msye Volcere in dir, zot pa zanmen pran ka avek sa, e menm i annan de ler zot al dir avek sa bann dimoun ki pe eksplwat sa bann dimoun, pour dir, i annan dimoun ki pe donn nou lenformasyon, i annan dimoun konmsi ki pe dir, pour dir sa pe arive, vey zot, konmsi zot warning sa bann dimoun ki pe fer sa pake ka eksplwatasyon, zot warn sa bann dimoun avan, pour dir, vey, i annan dimoun pe vey zot. Ankor en alegasyon kont imigrasyon. Ti le reponn? So, Ale. Anyway, les mwan klarifye serten pwen ki Msye Volcere in dir oparavan, apre Miss Erica i kapab pran. Mon pa pou agree avek Msye Volcere ki napa nanryen ki pe marse kot lanplwa. So, kot Departman Lanplwa, nou baz nou bann lenformasyon lo kote statistik. So, pour lannen 2021, i annan 22 ka ki nou'n anrezistre pour kont bann anplwayer ki'n kas lalwa lanplwa. E pour lannen... Ki zistans sa bann ka, kote i ete pour le moman? I ankor still an prosedir devan Tribinal Lanplwa. Tribinal Lanplwa. I fini ek lapolis, savedir aprezan? Non, non. Sa i bann ka ki al direk kot Tribinal Lanplwa. Sa i prosekisyon ki Departman Lanplwa i anmenn devan, i pa bann ka trafik imen. OK. So, apre, lo kote konviksyon, i annan nef konviksyon ki nou'n kapab secure pour 2021, e sa i konsern osi lo kote bann anplwayer ki'n kas lalwa lanplwa. So, wi, nou bann prosedir i annan an plas, nou pa dir keksoz i parfe, me selman bann mezir in ganny ranforsi, e nou vwar ki sa zefor i la, sirtou avek nou bann partner, pour nou kapab fer sir ki keksoz i mars pli byen e annan sa kolaborasyon. Savedir, i enportan ki nou reklarifye, en? Akoz imigrasyon ti pe eksplike avek ou, ta eksplike, letan i annan trafik imen, zot fer referans avek lapolis pour en ka. Yes. Apre la, ou pe dir, i annan bann ka ki vin direkteman kot zot, e zot pe anmenn dan tribinal lanplwa. Ou le eksplik ki diferans ant le de? E akoz bann pe al tribinal lanplwa, e bann pe al kot lapolis? Sa bann ka ki nou, Minister nou prosekite, se bann anplwayer ki'n kas bann provizyon lalwa lanplwa, tel ki kekfwa pa'n pey saler, e sa i bann provizyon anba lalwa lanplwa. Me pour trafik imen, e nou, Departman Lanplwa, nou kolekte bann lendikater ki nou, nou refer avek lapolis, e apre lapolis li i met ansanm ek tou bann lezot stakeholders. Akoz si nou pou refer lo kote labour exploitation, i pa zis lo kote saler pa ganny peye ki fer li en ka labour exploitation. I annan diferan laspe. I annan lo kote fason ki sa travayer i reste, lo kote son status dan pei. So, i en kolaborasyon avek tou stakeholders ki Departman Lapolis ansanm avek Attorney General, zot asize, zot met ansanm, ki zot kapab secure en case trafik imen. Zisteman, kekfwa mon pa demann li, akoz letan mon get definisyon avek sa ki pe eksplike, mon war trafik imen ladan mwan, ki tribinal lanplwa pe deal avek, ki sipoze al kot lapolis. Mon oule klarifye en pti gin sa. Yes, i annan en gro konfizyon, mon krwar, ant bann ka ki tonm anba Departman Lanplwa, ki kot zot provizyon avek human trafficking. En keksoz enportan avek human trafficking, ou bezwen get sa bann means, ou bezwen gete si sa bann means pe ganny arive. For example, si i annan threat ki'n ganny servi pour sa dimoun vin travay Sesel, eski sa dimoun in ganny deceived? And most of the time, sa means ki pli common, se ki sa dimoun in ganny deceived lo kote son saler, akoz ler i ti laba dan sa pei, zot ti pe dir li pour vin travay Sesel, zot ti donn li, zot ti dir li zot pou ganny en saler. Me selman ler i arive, pa sa saler ki zot pe donn li, zot donn li en lot saler. Ouswa son kondisyon lanplwa i totalman diferan avek sa enn ki ti'n ganny promet avan. Sa i vin en lot deception, OK? I annan dimoun ki pe travay Lendi pour Lendi, par egzanp. Zot pa ganny ni en day rest, nanryen. E sa i pa tonm dan zot kontra ki zot ti sinyen avek sa anplwayer. I annan lakomodasyon, tousala, zot ti ganny promet en lakomodasyon ki proper, ki stab, e ler zot vin isi, zot war zot pe dormi 15 zot, for example, dan lasanm. OK? I annan provizyon manze. I annan ki dir, anplwayer i dir, mon ki pou fer provizyon manze pour ou. Tousala i dan zot kontra. Me ler zot ariv isi, sa anplwayer i dir zot non, fer zot prop debrouy manze, i pa pe antre ladan. E i annan menm ki 6 mwan pankor ganny zot lapey. So, tousala i tonm dan sa definisyon deception or misrepresentation ki'n ganny fer. Ki tonm dan trafik imen. Ki tonm dan trafik imen. Me i annan lenstans. Envestigasyon lapolis direk. Wi, me i annan lenstans ki, for example, sa dimoun i annan son kontra, sa travayer, sa anplwayer i pe swiv sa kontra li. Me selman, i annan lenstans kot kekfwa sa mwan i pa'n pey sa dimoun. Eski nou pou dir akoz en mwan i pa'n pey son travayer, eski sa i pou vin trafik imen? Ou konpran? Sa ki nou bezwen met sa balans, kwa ki trafik imen, kwa ki pa trafik imen. Non, me si mon ekout statistik parey i pe dir, OK? Si bann Ameriken i pe dir pour dir nou annan problenm, nou bezwen. Prezan lapolis i dir mwan li, dan 2022, in prosekit zis kat ka. I pa balanse. Si i annan zis kat ka ki nou pou ganny prosekite, sa i vedir nou pe fer byen. Non, me selman i annan ka ki al dan tribinal lanplwa osi. Si mon konpran, akoz la i vin annan de distenksyon. Me selman i pa vedir ki napa lezot ka ki pa pe ganny investigate. Me la nou'n fini ariv lo Out, OK? Ou'n ganny zis kat ka, me 200 000 an menm la. Me keksoz i clog, se sa nou gran problenm ki mon pe fer resorti, OK? I annan kolateral i bous tiyo, nou ganny latak leker. I pa bouze, i pa ale. Mwan, mon konnen akoz mon deal ek lanplwa toulezour, mon deal avek imigrasyon toulezour, mon deal avek FSA toulezour, mon deal avek tou sa bann landrwa toulezour. I en slow process. OK? Nobody, OK, i dan en mode urgency. OK? Everybody's taking his sweet time. Case pa ganny travay lo la, i pa ariv kot Attorney General e prosekisyon pa ganny fer. OK? E sa larealite ki mon pe dir sa. Mon pa pe blanm personn personnelman. Tou dimoun pe fer son mye pour keksoz bouze, selman keksoz pa bouze. E statistik la ki'n donnen ozordi speaks for itself. OK? Mwan, depi ler nou'n konmans lanplwa, mon donn en senp legzanp, OK, i pa relye avek trafik imen. Pour mwan montre ou ki mannyer the process is very slow, OK? Mon'n fer kantite konplent kot lanplwa. Akoz konman linyon la? Wi, konman linyon. Mon anvoy bann email partou, kot minis, kot PS, kot Msye Monnaie, lezot. Tou sa la i acknowledge, dir pa trakase, nou'n ganny ou email, nou pe al pran ou ka, nou pe al deal avek. OK? Depi en an edmi la, dir mwan konbyen feedback ki mon'n gannyen, dir la, la nou'n deal ek ou ka, ti annan en case sexual harassment, kot mon ti fer lanket mwan menm, mon ti interview apepre sis a set madanm, pran zot statement, akoz mon konnen lanplwa i dousman, anvoy kot lanplwa, pour lanplwa, apre zot in ale in interview sa, ni enn, ni enn, lanplwa pa'n come back to mwan pour dir ni enn, dir mwan la la, sa enn nou'n ganny isi, ni enn zot pa'n fer. OK, ou konpran mwan? Mon konpran ou. Wi. Nou a pran en kout telefonn sorti kot Daniel, ki se Perseverance, apre nou a vin kot lanplwa ankor en pti kou. I annan en keksoz konsernan trafik imen ki mon pa pe tann zot koz lo la ditou. Sa i konsern bann trafik imen ki arive anba paspor diplomatik. Ti annan en hotline ki ti ganny mete, apepre 3 an ou 4 an pase, mon ti call, mon ti pe travay lotel sa letan. Mon call, konman en dimoun, en sitwayen responsab, personn pa vin gete. Petet mon a konmans komanter ki Mr Ralph in fer. Tou konplent. Ti oule reponn kestyon avan? Paspor diplomatik, bann trafik imen ki pas anba la. Okenn dimoun? Mon pa vreman konn vreman si i annan special provision pour sa, selman mon konnen paspor diplomatik i annan son keksoz ki vin avek, ou pa kapab prosekit en dimoun si i annan en paspor diplomatik, i annan serten iminite ki vin avek ler ou annan en paspor diplomatik, wi. So, dimoun pe dir, be sa i en laport ouver sa, si mon konpran dimoun ki pe esey dir, pour permet, akoz ou, bann dimoun i annan iminite, alor zot laport ouver pour fer keksoz pas anba la. Non, non, Philippe, pa nou fer konfizyon avek en paspor diplomatik. Paspor diplomatik i donn sa dimoun immunity. I pa donn li loportinite pour li kontinyen fer son krim e i pa ganny challenge kot ou pa enterfer, kot ou pa al tir sa dimoun isi laba. Li, akoz i annan son immunity, ou pa kapab pourswiv li. Selman si ou'n ganny en lenformasyon, parey sa msye in dir, ou lapolis, ou bezwen act lo la pour al tir sa viktim. Me li sa boug ou pa pou kapab pourswiv li akoz i annan iminite. I annan en diferans la. Wi, akoz lalwa trafik imen, i donn lobligasyon, i fer lobligasyon lo pei pour investigate tou ka sispekte trafik imen. E sa i kapab menm en dimoun ki annan paspor diplomatik. So, mon pa konnen kote sa msye li ti fer son konplent, me selman tou ka ki sispek trafik imen i bezwen ganny investigated. So, si ou permet mwan, Msye Moumou, pran laparol. Kot Departman Lanplwa, wi, nou annan nou diferan mekanizm ki an plas pour fer sir ki bann konplent oubyen konsern i ganny met devan. Tou konplent e konsern ki ganny met devan, i ganny investigate. E i annan ki nou fer bann follow-up visit apre pour gete ki sitiasyon i ete on the ground. I annan ki nou anvoy dan seksyon prosekisyon. E i annan ankor ki nou pe kolekte levidans. So, mon pa pou dakor avek komanter ki Ralph i dir ki i pa ganny okenn feedback oubyen nanryen pa pe ganny fer. So, Ralph, konman en reprezantan linyon, i toultan, laport departman i toultan ouver pour li vin devan. E parey ou konnen ou bann channel ki ou abitye kominik avek, swa ek okenn reprezantan Departman Lanplwa, nou touzour pare pour donn feedback lo ki zistans bann ka i ete. Me tou ka ki ganny raporte kot Departman Lanplwa, i annan prosedir investigation ki pas atraver. prosedir la, mon dakor ek ou, me selman mwan mon pe dir ankor, pour dir tou sa rapor ki mon'n fer, OK, tou sa letan, en an edmi la mon la, OK, zanmen lanplwa in come back to mwan e dir, gete, nou'n investigate sa, e la ki nou'n trouve. OK? Ou krwar zot pe ekout ou tanto? Ou konpran mwan? Pa ankor arive ni en fwa. OK? E mwan, practically, tou le semenn, mon annan enn a de rapor mon pe fer. Zot resevwar, zot acknowledge, zot dir mwan nou pe al deal avek. Dernyen ka ki mon'n anvoye la, sete Club Liberté Casino. Kot Seselwa travayer pe ganny dir pour dir pa pas la, akoz pangar Arab a war ou, Arab pa le war Kreol. OK, tou sa la i annan dan nou pei sa. Ou konpran mwan? Mon'n fer rapor, OK, sa mon dernyen ki mon'n fer sa. Ou konpran mwan? E mon pa konnen, kekfwa mon a ganny pour sa enn, akoz la mon'n vini, mon koz zot pe tann ou tanto. Nou pran en pe text pe sorti, enn de kestyon. Lekel ki sipoze pey permi travay oubyen GOP pour travayer etranze, si sa travayer in marye avek Seselwa, eski anplwayer oubyen sa travayer? Prosedir pour permi etranze ki marye ek Seselwa, i reste parey. Si i annan en prospective anplwayer ki pe anploy sa travayer etranze, menm si i marye ek en Seselwa, se sa anplwayer ki pey son permi. Son prosedir pour ganny sa GOP, pou bezwen pareyman al kot lanplwa, sa anplwayer pou bezwen fer sa prosedir kot lanplwa, i pou bezwen teste labour market. La si i pa'n ganny en Seselwa ki kapab fer sa louvraz, la lanplwa i donn li approval pour li anploy sa travayer etranze ki li'n marye ek Seselwa. Sel keksoz ki pou gannyen kot imigrasyon, se en konsesyon. Akoz nou donn en konsesyon lo permit fees, ki pour en etranze ki'n marye ek Seselwa, i ganny waive 50% sa permit fee. Me selman prosedir i reste parey. OK, lot kestyon. Sa madanm i byen ki dir, selman i annan labi. I annan kantite landrwa travay, zot abize, zot fer sa bann etranze ki'n marye ek Seselwa pey zot prop GOP, e imigrasyon pa move lo zot pour met lipye ater, pour fer sir ki lalwa i ganny anforse, zot get away with it. OK. Be msye, mon bezwen reponn msye Volcere, unfortunately, msye Moumou. Be akoz sa bann Seselwa ou sa dimoun pa vin kot imigrasyon neseserman. I pa vin fer son konplent kot imigrasyon. Si ou anplwayer pe fors ou, lalwa i kler li. I dir ou koumsa, sa anplwayer ki responsab pour pey permi pour son travayer. Me ou si ou pa vin devan pour dir ou pe ganny forse pour peye, ou pa vin devan imigrasyon pour dir, imigrasyon pa pou kapab action non la. Imigrasyon, mon ti a voudre mon kapab nonm non sa bann lakonpannyen la, me selman mon pa kapab nonm non. Mon krwar pwen ganny fer, pwen ganny fer. Imigrasyon pa fer nanryen li, i sit on the fence. Zisteman, sirtou si zot byen ek sa boug, zot konn li. I annan en pwen ankor imigrasyon, i dir bann zafer tranzit, i anba lao, i annan bann zenn fiy Malgas ki pas par sa sistenm pour al Kuwait pour travay, in ganny vwar dokiman ti mal, ou kestyonnen, ou war kot trafik imen pe vini, ki arive, Sesel i napa imigrasyon kot seksyon tranzit, i pase, i ale. Eski sa lenformasyon i korek? Wi, unfortunately, transit, sirtou direct transit, i pa antre, sa dimoun technically i pa antre Sesel. I transit lo airport menm. Savedir i al dan, i from sa flight ki'n debarke, i pou al direk dan departure lounge, kot i pou al espere pour li board sa lot flight. So, imigrasyon, nou pou ganny zis sa lalis transit. Sa bann dimoun pa pe appear devan en zofisye imigrasyon ki pe verifye. Me a tou moman ki airline i ganny lenformasyon, or i pe vwar i annan doutans, i pou transfer sa dimoun kot imigrasyon pour li ganny kestyonnen. Selman en komanter, dimoun ki pe get nou, pas en komanter, i apel Richard, i dir, kestyon Anse La Mouche, i dir, mon krwar sa dyalog zot pe zis met lanfaz pour, pa pe met lanfaz pour rezoud problenm, zot pe zis blanm kanmarad, annou rod solisyon, ase montre ledwa, zisteman nou pou sey anmenn en pe solisyon apre. Non, mon pa pou dakor avek li, sa dimoun ki fer, ki dir sa, OK? Akoz ki arive, larealite se nou annan problenm, e Ameriken dir nou annan problenm, fodre nou aranz nou. Sa in fini en fe lo latab, nou annan problenm. Lanplwa i vini, i dir kot nou tou keksoz i OK, pe marse byen normal. Imigrasyon osi i vini, i dir parey. Lapolis li dir ler case i vin kot nou, nou investigate nou. OK? Prezan mwan, mon demande, mon dir, be akoz problenm i still la? I bezwen annan keksoz ki nou pe fer mal. E nou bezwen gete, e tou dimoun pa, napa personn ki aksepte responsabilite. Nobody. Ou konpran mwan? Me selman, nou war lekor mor ater. Personn pa konnen ki'n touy sa. La nou pe diskit sa lekor mor. Ou konpran mwan? Zisteman, en dimoun i met en concern regarding santans. En dimoun i ganny atrape avek drog, lavi prizon, trafik imen zis 15 an. Pa byen sa. Komanter. Sa osi diskresyon ziz. Selman anba lalwa Prohibition of Trafficking in Persons, i fer provizyon ki en santans i pa plis ki 14 an, ouswa en lanmann 500 000 roupi. Apre dan bann ka child trafficking, li son santans i 25 an, pa plis ki 25 an, ouswa 800 000 roupi, en lanmann 800 000 roupi. Apre osi, dan bann ka ki nou dir sa bann ka agrave, savedir dan bann sirkonstans ki fer anba lalwa i defini bann sirkonstans ki fer sa ka trafik imen en ka agrave, la ziz i annan drwa pas santans pa plis ki 25 an, ouswa 800 000 roupi. But then again, santans, lalwa i defini, i donn li sa range, sa limit ki li kapab fer, me selman toultan, kot zidisyer, santans i a diskresyon ziz. Zisteman, eski annan bokou ka ki zot pe deal avek an se moman? An se moman, sa ki mwan mon okouran, nou annan apepre de ka labour ki ongoing, an kour. Apre nou annan osi, kekfwa mon krwar nou pou al lo la apre, lo bann ki'n al garanti drog aletranze. Sa osi nou annan de ka ki ongoing right now, i dan prosedir trial an kour. Lapolis, zot annan ka ki zot pe deal avek an se moman? Well, lo kote, nou annan bann ka lo kote zanfan ki, anyway, sa bann case la in antre, in antre konman en sexual assault. Be selman an mezir ki ou investigate, ou kapab ganny bann eleman ladan ki donn ou en bout kot ou vwar pour dir sa ka i kapab tonm konman en human trafficking. So sa bann case nou'n fini fer, nou'n fini anvoy kot Attorney General pour fer al ankour. Be selman nou bezwen esper desizyon Lakour pour nou konnen si sa bann eleman ki nou'n dekouver ladan i vreman kouver human trafficking. Me selman nou sey nou mye letan bann ka i raporte, parey letan dimoun i anmenn bann ka kot nou pour nou deal avek, pour nou investigate. Nou sey nou mye pour nou etabli tou, rod tou sa bann eleman, tou sa bann bout ki nou kapab konstitye ansanm pour nou kapab kouver sa bann case. Me selman, par egzanp, si parey Msye Volcere pe dir, i annan en kantite sa bann ka. Parey si letan i annan sa bann ka, dimoun pa vin devan, pa vin raporte, nou pa pou konnen nou. Parey taler mon pe eksplik ou, mon pe dir ou pour dir ler bann ka i vin kot lapolis, lapolis investigate, met ou dan nou plas konmsi ou en zofisye lapolis, ou pe travay, ou war bann ka i vin kot ou. Ou manda sa, ou bezwen investigate. Be si i annan dimoun i konn bann ka ki pe arive, me selman zot pa le vin devan. Me selman apre zot zis kritike. Wi, me selman, eski, kekfwa si mon kapab dir osi pour dir, kekfwa lapolis, akoz sa bann sitiasyon en pe teknik, eski si mon dir pour dir lapolis i lack capacity, i lack expertise dan sa domenn, wi, eski sa en ka reel ki kekfwa ki lapolis pa pe gete li? Ou konpran mwan, i pe pran en boug ki kekfwa i bon lo fer lenvestigasyon, kas lakaz, vole, i pe dir li, be la en case, soz, trafik imen, vini, vin travay lo la. Tousala nou annan akoz mwan mon deal en pe bokou osi ek lapolis. Ou konpran mwan? E ka ki pa konsern sa, zis konman en legzanp. Enn nou manm Linyon, i ganny tape lo bus stop depi Zanvye. Li in ale donn son lanket, me sa drayver ki'n tap li la, pe al dan 7 mwan, pa ankor pran lanket ek li. I dir mwan, mon call li, i dir mwan, be wi, mon'n al court guard, mon dir zot mon a vin donn mon statement, zot dir mwan, be ale, nou a call ou. Ou konpran mwan? Tou sa bann sitiasyon koumsa i zwe en rol. E i annan posibilite osi ki sa seksyon lapolis ki fer lanket lo trafik imen i mank kapasite. Tousala nou bezwen onnet. Si i annan en problenm, nou napa ase dimoun, nou vini, nou dir, nou rode, nou fer sir ki sa departman i annan kapasite pour fer sa travay ki in ganny met a son responsabilite. OK, zisteman, nou anvi zis anmenn en lot laspe ankor la. Depi 2014, ti annan bann rapor, spesyalman en madanm ki ti apel Joy Ngozi Ezeilo, ti fer en vizit Sesel, apre ti vin en rapor, Report on the Special Rapporteur on Trafficking in Person, i ti koz bokou lo madanm avek zanfan. Li ti en raporter pour Nasyon Ini. Me letan i ti pibliy son rapor, medya, instead of donn latansyon sa rapor, ti pe donn latansyon Sesel pour dir nou ti pe fer keksoz ki byen. Eski nou pa pe koz ase lo sa problenm? Par egzanp, nou vwar Mr Rose avek Legliz Katolik, mon war zot in for pour ede ansanm avek ARID, non? Pour tir en pe latansyon lo sa problenm dan pei. Ki ou lopinyon lo la? Plizoumwen se avek Minister Zafer Intern ki nou tre, mon kapab dir, angaze avek, pour ed gouvernman, akoz malgre tou bann demars ki ganny fer, employment, imigrasyon, lapolis, lefe i reste ki sa dimoun napa en landrwa pour ganny mete. I dan en no man's land, si mon kapab dir. E napa provizyon anba minister, swa lanplwa, swa imigrasyon, kote pour mete. So, Legliz Katolik i met a dispozisyon gouvernman son bann enfrastriktir pour eberz sa bann dimoun. Ou pe dir sa konman en defayans sa, dan sistenm. I annan en defayans dan sistenm. E par egzanp, kot dan lalwa, not dan lalwa, me dan bann kontra avek anplwayer, lamazorite bann dimoun i reste la anba twa travayer, anplwayer. Si zanmen i ganny problenm, kote i ale? Pandan ki i annan grievance ki pe ganny fer. Napa landrwa. So, i annan defayans dan sistenm. E so, se la kot nou legliz nou chip in pour ede. Me sa bann kontra, laplipar sa bann kontra la, i pa vo sa papye ki'n ekri lo la. I fer zis pour satisfer sa laplikasyon devan lanplwa. Ler sa travayer in ariv isi la, sa kontra in fini ganny oubliye, in ganny zet laba sa. E sa en gro problenm sa. E mon pa konnen, mon war li sa fer fasil ki ou kapab deal avek, me selman mon pa konnen akoz bann lotorite, zot war li en gro problenm. Si ou'n anmenn en kontra pour ganny ateste, pour gete kontra i bon, lanplwa, li napa problenm, i ateste kontra li, i donn permi, i vini. Oke? Sa boug i vini, i pa swiv kontra, i fer en fason ki sa dimoun in ganny trafike. Me zour i apply ankor, ou pa donn li. Non, me selman enforcement i sipoze adres tou sa la, parey in dir nou. Non, nou anvi koz en pti gin lo lot laspe. I dir, nou konnen osi ki annan konfli an se moman ant Larisi ek Ikrenn. Enteresan, dan en lot rapor ankor ki en raporter Nasyon Ini ti fer, i ti mansyonn dan son rapor bann fiy sorti toulede Larisi avek Ikrenn ki pe ganny anmennen Sesel dan kad tranzaksyon seks komersyal o nivo, en, pa nenport ki, o nivo. I ti dir kot i annan kliyan tre ris sorti dan serten bann pei etranze ki pe eksplwat zot. Sa laspe eksplwatasyon seksyel pa'n tro ganny aborde dan progranm yer swar. Eski sa i devret en konsern enportan? Nou pe koz tranzaksyon seksyel la, komersyal. Kot bann dimoun i ganny anmennen. Mon krwar menm sa madanm yer swar ti mansyonnen pour dir i annan en ka zot pe gete, kot bann dimoun i ganny anmennen pour plezir seksyel bann etranze dan Sesel. Mwan sa mon pa tro annan, konmsi eksper dan sa domenn, me selman mon kapab donn mon lopinyon. Me sa bann madanm ki'n ganny anmennen la, zot in volonter pour zot vini, zot in fer en laranzman, e si zot in vini, zot adilt, oke? Zot vin Sesel pour fer en pe spor ek sa bann pti ki annan larzan. Ou konpran mwan? Konsantman, tou sa la. Nou bezwen gete sa. Akoz ki arive, sa bann lorganizasyon deor la, ki koze ler, zot pa konnen ki vreman pase isi. Annan de ler zot zet en pe labou lo nou, be ki nou kapab fer, nou pti, nou pran labou. E dan sa zafer anmenn bann madanm isi pour fer bann tranzaksyon seksyel. Be pa bokou konmsi ki'n deza taye kit lotel al kordgard. Ou konpran mwan? E mwan osi, mon pa tro kontan ki ler bann anmenn bann dimoun anba laz, akoz i annan anba laz ki vini. Oke? Sa mwan mon war en gro problenm avek. Me si en group madanm in deside pran en avyon, desann isi, pour zot vin zwenn de trwa Seselwa ris ki annan larzan. Ou konpran mwan? Etranze ris. Sa etranze, me kapab etranze osi isi, me Kot biro Attorney Zeneral, i annan okenn, sa lapolis, i annan okenn bann case koumsa ki antre? Lalwa i dir ou si en madanm i adilt, i annan drwa, i annan konsantman pour li annan son relasyon avek sa ki li i le. Amwen si li santi i dan labi, i vin kordgard, i raporte kot en lanket i kapab ganny fer. Msye Momo, pareyman, wi, pareyman Msye Volcere in dir. Akoz prostitisyon i enn dan oldest profession ki egziste li. Prostitisyon pa trafik imen li. Si en dimoun i pe live off the earnings of prostitution, i fer sa prostitisyon konman son profesyon, i pa trafik imen li. I pe fer son profesyon, i pe ganny peye. Ou konpran? Si i vin trafik imen, ler i annan leksplwatasyon. Si ou pe fer mon fer seks, ou pe servi en pimp ki zour mon deside mon pa pou ale ozordi, ou konmans bat mwan. Le moman ki mon'n fer sa lak seksyel, mon ganny peye, ou pran tou larzan, ou pa donn mwan nanryen, mon ganny bate. La ki i pou vin trafik imen. Si mon pe fer commercial sex pour mon ganny larzan, i apel prostitisyon. E sa i pa trafik imen. Selman lot rapor ankor lo trafik imen ki'n sorti, sa in ganny pibliye par Departman Deta Ameriken. Li in rekomande ki lanket serye ki ganny fer lo bann trafiker dimoun e aksyon legal osi ganny pran kont bann zofisye gouvernman ki konplis dan aktivite trafik imen. Sa rapor Ameriken osi in note ki Minister Lanplwa napa pouvwar pour fer respekte drwa travayer etranze dan zone komersyal enternasyonal Sesel. Akoz Seychelles International Trade Zone, parey nou dir, pa tonm anba zirisdiksyon, ki zot perspektiv lo bann travayer migran dan sa zone komersyal enternasyonal? I byen enportan fer sorti osi, annan Seselwa osi ki tonm anba sa zone. Sa, laba dan IOT, se menm sa landrwa ki trafik plis imen sa. OK? Me selman, gouvernman i annan 40% dan sa lakonpannyen, e menm si zot ganny met a latansyon pour dir annan problenm laba, zot pa bouze, zot pa fer nanryen. Mon donn legzanp klasik. Bann travayer etranze ki travay laba, zot pa ganny, zot travay below minimum wage. I dir ou bezwen zot pa tonm anba lalwa travayer Sesel, zot tonm anba lalwa ITZ. E ILO li, i dir sa i en problenm, e mwan osi mon tonm dakor avek sa. E IOT i enn bann lenstitisyon travay dan Sesel, OK, ki fer plis viktimizasyon, i abiz plis travayer ki nenport kwa. Nou, nou'n al en kantite meeting avek FSA. Ek son seksyon, i annan en zenn garson, mon pa kapab nonm non, ki sipoze ansarz. Depi premye meeting, i dir nou pa trakase, lalwa pe vini, nou pe sanze, tou keksoz pe ganny anmennen dapre standar ILO, dapre standar enternasyonal. Ankor, i pa fer nanryen, i zis la, i pran li 6 mwan pour li donn nou determinasyon lo en case ki i devret rann nou sa dan 42 zour. E sa zis i vir an ron, i kontinyen ale, i kontinyen ale. Le problenm isi dan nou pei, se nou soutir medyokrite. OK? Medyokrite. Medyokrite. Nou soutire, nou kontinyen soutire. Ou fer sa ki ou anvi, ou konplent mannyer ou anvi, tou zafer i vin parey. Ou kapab parey, ou annan en kok, ou dir li, i annan tro bokou disel dan kari, i dir li, wi, msye, mon pou aranze next time. Next time i vini, son disel ankor ladan li. Ou konpran mwan? Lanplwa pou enterveni en pti gin lo sa size? Wi, i byen pour fer resorti, wi, i annan bann lorganizasyon ki tonm anba sa SITZ Act, sa i pa tonm Departman Lanplwa pour ranforsi lalwa. Me selman i byen fer resorti ki letan FSA i demann Lanplwa lasistans pour fer bann joint visit, nou akonpanny zot lo sa bann joint visit, e pli tar, si annan okenn ranforsisman lalwa, sa lo zot kote. Ki bann rezilta bann vizit parey? Par egzanp, pran issue minimum wage. Sa i lo kote ki lalwa Sesel i dir pour dir ou pa annan drwa travay pli ba. Sa joint visit pa'n arive la dan preski 2 an. Preski 2 an pa'n arive. So, parey mon dir, upon request, si zot demann nou pour fer joint visit, nou al avek zot. An term ranforsisman lalwa, sa i tonm lo kote FSA pour zot ranforsi okenn lalwa ki tonm anba zot purview. Sa bann vizit i ganny fer avek permisyon sa bann dimoun oubyen sirpriz? Usually, nou, Departman Lanplwa, nou bann vizit i bann vizit sirpriz ki nou fer. Si i annan joint visit pour fer avek FSA, se zot ki fer zot lorganizasyon e nou Minister, nou donn zot sa sipor lo kote lenspekter. Dan sa dernyen 6 mwan, travayer IOT in ganny masakre toulezour. Nou'n anvoy sepa konbyen email, en kantite phone call, kot Lanplwa, kot FSA, e dir nou pa trakase, la nou pe organize, la nou pe ale. Nanryen e nanryen pa'n ganny fer. Ou bann term en pe for, masakre, masakre, mon pe dir ou. Pa egzazere sa. Mon pa egzazerasyon sa. Pa egzazerasyon sa. Se la bann madanm ti ganny transpor pour al se zot, ler zot fini travay dan 6 er. OK, akoz ler ou fini travay dan 6 er, ou fini travay dan ton, ou pa kapab al lager bis ki ler ou pou ariv se ou. Tousala in koupe, met ater. Koz, dir konplet, lanplwa li ki son rol ladan li, li ki donn aprouv GOP. Parey in dir, i tonm anba FSA, me selman zot donn serten lasistans. Me selman mwan mon pe dir ou, pour dir dan sa dernyen 6 mwan la, i napa okenn vizit, zero. Mwan mon'n call, mwan mon'n telefonnen, mwan mon'n anvoy email, mwan mon'n fer tousala, i dir mwan, wi, pa trakase, nou pe bouze la. Ler mon call laba kot IOT, nou bann manm, mon dir, zot in vini dir, Ralph, nou pa'n war personn. OK. Ou konpran mwan? Mon konpran ou. All right. Ale, nou pran en kout telefonn, sorti kot Peter, ki se Saint Louis. Mon konsern se ki ler ou pe ekout employment, ki annan i very weak, imigrasyon, petet en propozisyon ki why not zot come up avek en, nou apel sa en inspectorate for foreign workers, kot li ava entertain, look into all the aspect of foreign workers. En sizesyon, ki zot desizyon, ki zot pozisyon lo la? Parey mon'n fer resorti, nou seksyon lenspeksyon, i verifye kondisyon travay pour travayer etranze, travayer lokal. E mon'n fer resorti oparavan ki annan sa welfare unit, sa welfare unit, li son rol se focus lo kote welfare travayer etranze. So, i annan mezir an plas pour cater pour travayer etranze e osi travayer Seselwa, lo kote Departman Lanplwa. OK, lot kout telefonn sorti kot Derek, Beau Vallon. Toultan Sesel i mars de pwa de mezir, serten dimoun letan ou aport zot, bann la i fer bann lo process, ou krwar bann i pe take care of, ou konn akoz, pa ale anler bann la i pran bann lanvlop anba latab, parey Ralph pe dir, oubyen i pe byen koze, parski mwan, sa ki i pe dir, 100% korek. OK, ou en siporter. Alor, nou bouz en kou, si se pa nou ti dan de laspe nou ti pe eksplore, enn ti dan sa laspe bann dimoun ki vin travay isi, apre ki ganny abize. Apre dan laspe trafik imen, ki nou'n aprann ankor, kot nou prop Seselwa ganny anvoye dan pei konman, deor, konman garanti pour larzan drog. Savedir kelken i dwa larzan pour en kargezon drog ki'n resevwar, e i anvoy en lot dimoun, oubyen kelken, kot sa vander drog, ki gard li konman en otaz ziska ler larzan drog i ganny peye. Eski posib pour konnen kantite ka, oubyen kantite Seselwa ki dan sa sitiasyon an se moman? Biro Attorney Zeneral. Well, Biro Attorney Zeneral pou napa sa lenformasyon, akoz usually nou, ler tou bann lezot departman in fini fer zot louvraz, basically lapolis in fini fer son lenvestigasyon, zot pou anvoy dokiman kot nou, whatever levidans ki zot in gather. La prezan nou ava fer prosedir pour met ka an kour. So, toultan ki lapolis pa vin kot nou pour anmenn ka, nou pa pou kapab fer nanryen. So, mon pa pou vreman kapab konnen konbyen Seselwa ki annan aletranze. Lapolis? Well, mon pa pou kapab donn ou sa sif la. Mon krwar sa bann dimoun ki travay dan sa unit, kekfwa i ava dan pli bon pozisyon, me selman malerezman, i annan serten konstrent avek sa dimoun ki ti pe vini, so mon'n vin ranplas li. Petet se lakantite dimoun ki manke Sesel. Posibilite, se sa. Sa i donn nou en lide. I kapab donn nou en lide. Petet sa fanmir i vin devan, i al fer en konplent pour dir i pa pe ganny sa, avek son fanmir, i pa pe ganny kontak ek son fanmir, what not, kekfwa. Wi. Apre, en kestyon mon ti a kontan azoute ler Erica nonm fanmir vin devan. I bezwen en konplent ki pou ganny fer pour en lenvestigasyon kapab konmanse. So, si sa fanmir i konnen pour dir de trwa mwan son fanmir i manke, ouswa i annan zot ki an kominikasyon avek zot fanmir, zot okouran pour dir zot fanmir Iran, zot ki devret fer sa pa pour vin devan, vin kot lapolis, fer lotorite konnen about sa sitiasyon. La prezan lapolis, li a konmans fer son lanket, son bann prosedir pour kapab anmenn en ka devan. Me si toultan tou dimoun sakenn i dan en kwen, personn pa vin devan pour raporte, nou pa kapab ekspekte ke sa i ariv an kour. Sa, mon krwar sa bann ka koumsa, se bann ka, bann dimoun odd ki ganny pike, ki pa pe viv en lavi normal, parey ou, parey mwan, ki annan en lanplwa stab, en lakaz, en fanmir stab, ki ozordi dormi isi, demen laba, and so on. Se lo sa bann dimoun ki zot pike pour kapab servi lapa. pour anvoy as guarantor. E napa personn ki pe swiv sa. Swa bann fanmir ki manman ek papa in separe, frer ek ser pa, napa sa bond. E se bann dimoun vilnerab ki ganny tyonbo e servi. Byen, pour azout en pti pe lo sa ki ou'n dir, epi osi sa manmzel, e sa problenm pa fek konmans arive. Sa problenm en bon pe letan sa. Me sa zafer kasyet anba latab, pa vin devan, li ki fer problenm ozordi nou war li, problenm in vin grav. Si sa premye de dimoun ki sa problenm ti arive avek zot, sa fanmir, zot sorti, zot vini, zot met li dan public domain, tou dimoun ti a konnen e there will be an uproar about it, e keksoz ti a ganny snuff depi lo konmansman. Nou Kreol, nou kontan kasyet keksoz ler i arive, nou pa pou koze, nou pou reste trankil. Fanmir i dir, be, pa kapab dir sa dan personn, pa kapab, dimoun a tande ki zot pou isi laba. Fodre nou pran, parey sa manmzel i dir, fodre vini, anmenn li devan, konman i arive pour li kapab ganny deal avek, ou konpran? En dife si ou war li konman i konmans alimen, ou kapab tenyen. Me si ou les li flanbe, apre ou krwar ou bezwen apel fire brigade, oubyen tou zafer pou fini brile. E la sitiasyon kot nou ete, e sa zafer, nou pa menm ni menm konnen kantite dimoun i annan deor laba. Se mantalite Seselwa, lenz sal i antre fanmir. So nou toufe ziska ler nou nepli kapab. Wi, me sa i plis ki lenz sal sa. Sa en dife, kriy fire brigade vitman pour li monte, pour li vin tenyen. E nou'n les li ariv kot in arive la, e la in vin en gro mons la. Zisteman, i annan en pe letan osi, ti annan en video ti pe sirkile, ki ti montre kot en Seselwa pe ganny bate. Ki mon annan bann kestyon avek lapolis, eski annan okenn levidans, si annan okenn Seselwa ki'n perdi zot lavi dan sa bann tranzaksyon trafik imen? Si annan okenn levidans oubyen lenformasyon? Non, mon napa. Biro Attorney Zeneral osi, zot napa okenn lenformasyon? Non, non. Selman en keksoz mon ti a kontan azoute lo sa ki Ralph in dir. Ki dimoun i devret konpran, lepep Seselwa, i enportan ki zot vin devan. E kekfwa si sa premye dimoun, parey Ralph in dir, ti'n vin devan premye, i ti pou evit tou sa bann lezot. Akoz most of sa bann dimoun in ganny anbete dan en form ou en lot. Zot ti krwar zot pe al travay Dubai. Zot pa ti konnen ki zot ti pe al fer, swa lenplisite sa keksoz, kwa ki ti implicated ladan. Kekfwa si premye dimoun ti'n vin devan, i ti pou vin en leson pour lezot, ouswa zot ti pou realize pour dir, be non, i annan keksoz ki mal la, mon pe al ganny servi, e anpes lezot keksoz arive. Me akoz sa in kasyet tou sa letan, ki ou war enn in ale, de in ale, trwa in ale, e prezan nou pa konnen kantite ki annan, akoz personn pa'n zanmen vin devan. Prezan ki sa keksoz pe konmans vin dan domenn piblik. Zisteman, be, yer swar nou ti war dan sa case Marlon Bertin, ki ti pase piblikman, sa fanmir ti raporte zot. Zot dir zot ti raport lapolis ki Marlon in disparet avek en zofisye lapolis. Sa zofisye pa ti kontan, i dir, zot dir son reaksyon ti bizar, e zot dir li pour dir, pour fer li ganny problenm akoz sa bann dimoun in servi sa term danzere. E zot dir menm swar menm, en dimoun ti vin vizit sa fanmir e demann zot pour pa kontinyen avek sa demars kot lapolis. En? Ki mannyer nou enterpret sa? Eski lapolis i koronpi? Koripsyon. Eski lapolis i dan pos en dimoun? Parey Msye Volcere dir. Epi osi annan lafreyer, la parey sa ki ou pe dir la, i paret mwan sa lapolis pa ti le bouz devan akoz i santi li pa safe. Mwan, i annan en kantite sitiasyon koumsa isi. Kot, Non, me sa i serye sa. Si lapolis i pa santi li an sekirite pour li fer lenvestigasyon. I serye. Me ou konnen konbyen zistwar ki ariv kot mwan, mon dir, be akoz ou anmenn kot mwan? Mon dir ou akoz ou pa larg li laba ou? Ou pa, ou travay kot Nation, ou travay kot News, Today News. Mon dir, non, non, mon pa kapab larg sa mwan. Sa fodre ou. Akoz lanmor i bon pour mwan. Ou konpran mwan? E natir imen koumsa li. Natir imen koumsa. E sa osi i met nou en pti pe retar e nou pa pe ariv kot nou devret arive en pe pli vit. Apre, Msye Momoud, drug trafficking lo li menm la, li i en biznes ki i annan en ta larzan involve ladan. Apre, i danzere. Wi, i danzere, e i touzour annan en network deryer sa li. Prezan si zot pe servi lezot dimoun, parey dan lapolis, menm i kapab dan lezot departman, dan bann law enforcement, i kapab, akoz i annan en ta larzan an ze dan drug trafficking. Selman, mon les lenspekter, eski sa bann case koumsa zot santi zot an danze, ki pe vreman mars zot lanmen pour envestige sa bann ka parey? Well, lapolis osi i en et imen, i en imen, li osi. Mon pou koz lo endividi. En dimoun i en zofisye lapolis, li osi i kapab annan son santiman, kekfwa kot si en dimoun in anmenn en rapor kot li, kekfwa in anmenn kot li personally, li tousel li, ki nou personn pa okouran, kekfwa li si li santi pour dir dan serten danze, dan serten difikilte, dan serten problenm, i annan serten lafreyer. Kekfwa i kapab vre, i pa pou anmenn devan. E letan li in resevwar sa mesaz, li tousel ki i pa'n vin avek devan, otomatikman nou personn pa pou konnen. Me si sa endividi li menm i anmenn sa mesaz devan, akoz kot lapolis nou pa ganny mesaz zis par en fanmir i vini. I annan bann rapor ki dimoun i fer li par anonymous call, oubyen en dimoun ki konn serten lenformasyon, ki konnen, i call, i pou dir ou. E la prezan la ou a konmans en lanket. Me si nou pa ganny, si sa dimoun li in resevwar, sa gard in resevwar sa lenformasyon li, li tousel, i annan son serten lafreyer dan li ki li i pa'n anmenn sa rapor devan, otomatikman nou pa pou konnen. Wi, be selman pour et fran, sa lapolis, en pe lontan i malad. Lontan i malad, in vin en komisyoner, in vin aranz tou zafer, apre in ale, keksoz i pli agrave. La pour mwan, mannyer mon get li la, lapolis i dan ICU. OK? I dan ICU, i kapab sorti, i kapab pa sorti. Mon dir sa pa akoz mon anvi kritike, akoz mon le eksprim en lopinyon pour bann dimoun ki, Lopinyon i for, Msye pour bann dimoun, wi, bezwen for. Pour bann dimoun ki ansarz lapolis, pour zot tande, pour zot konpran. Pour dir nou, dimoun ki debout deor, nou war pour dir se lapolis i dan ICU. E fodre i ganny bon swen, i sorti dan ICU. Sansan i kontinyen degrade, apre nou pou tande pandan lanterman. Ou konpran mwan? Si nou annan de bann teks pe antre dan asize, dan ka Iran, sa zonm ki Iran pe pas dan dir, me sa boug ki'n kondannen isi, i pe manze, bwar, dormi aler, akoz zot pa fer li garanti son drog li menm, fer lesanz pour sa zonm ki laba, pour li kapab vini? Mwan, zot le reponn sa kestyon? Non, me li fer propozisyon. Ou konpran mwan? E lotorite i tande. Ou konpran mwan? Zot a deside. Si zot pare pour aksepte sa propozisyon, oubyen non. E mon pa krwar nou bezwen fer okenn komanter one way or the other lo la, akoz mwan osi mon annan pti piti pour sonnyen. E nou a pran lot kout telefonn. Ki nou ti tande ki sa de dimoun ki'n kondannen deza pour sa zafer trafik imen lo sa msye. I pa en sekre, in fini dir zot in kondannen. E enn ladan dan son interview ti menm dir ek sa bann dimoun i pe al vann son lakaz pour peye. Akoz gouvernman pa pran zot propriyete, pran vann, pey sa ranson, sa garson i a desann Sesel? E mon lot pwen, madanm, sa bann dimoun zot annan fanmir, zot osi sa de kondannen. Zot pa ti kapab pran zot frer pour al garanti laba dan plas pran fanmir dimoun? Zisteman, nou ti pe koz en pe lo zafer asset taler, non? Eski lalwa i fer provizyon kot bann asset i ganny pran? Sa, i en komanter mon'n war lo opinyon osi lo Facebook ozordi. Kot bann dimoun pe demande akoz bann asset bann dimoun pa ganny pran pour kapab sort out sa bann, si sa dimoun i kondannen spesyalman dan ka trafik imen ki spesifik. Miwa Attorney Zeneral. Yes. Nou annan de lalwa ki deal avek bann asset, konfiskasyon, nou annan Proceeds of Crime and Civil Confiscation Act, e nou osi annan Anti-Money Laundering and Prevention of Terrorism Act. Me selman en keksoz ki nou devret realize, se ki sa lalwa i dir proceeds of crime. So, ou bezwen kapab fer sa lyen pour dir whatever asset ki sa dimoun i annan, i derived or i sorti from sa proceeds of crime. So, i annan Ki mannyer ou sertifye sa? Par lenvestigasyon ki lapolis i fer, nou annan unit FCIU ki deal avek any bann financial crimes ki arive isi Sesel. So, zot pou fer zot lenvestigasyon, baze lo, zot pou servi parey kod labank sa dimoun, zot pou gete son bann income ki i pe fer, zis pour kapab konnen si sa dimoun kote ou'n ganny sa larzan. E prezan si ankor, si zot kapab link li avek okenn krim ouswa criminal conduct, criminal offence, la i annan bann aplikasyon ki zot kapab fer anba sa lalwa pour kapab konfiske asset sa bann dimoun. Me non, me si nou annan defayans dan lalwa, OK? Mon krwar tou dimoun i konnen sa. Gouvernman li ki la. Gouvernman li si war i bezwen en legal instrument pour li kapab fer sa ki zot pe demande. Gouvernman li ki deside, i al kot Attorney General, i dir Attorney General, la mon le lalwa byen fite pour mwan al koup sa pye dibwa laba. Nou bann sitwayen, nou ekoute, nou gete, nou fer nou komanter. Me o bout di zour, se sa gouvernman ki la, ki o pouvwar, li ki deside ki pou fer. E Attorney General i la konman sa, ou kapab dir sa factory pour fer lalwa pour gouvernman. E gouvernman li al laba, i dir avek Attorney General pour dir, gete, mwan mon le lalwa pour mwan adres tel problenm, tel problenm, tel problenm. E sa ganny fer, i pa keksoz enposib sa. Me i paret osi ki nou bann dimoun ki anler, zot osi, zot pe sit on the fence dan sa bann sitiasyon. En teks actually, en pe dan laliny konsernan sa ka Iran, e mesaz sorti kot Alain. Alain pe dir, be koz en kou, ki sa gouvernman i anvizaze fer pour fer desann nou bann frer Seselwa ki'n pri pour garanti drog? I demande, fer en kondisyon ki zot kapab aksepte pour zot desann, pour zot dir nou lekel ki'n anvoy zot laba deor. Savedir nou, anmenmtan, nou kapab konnen lekel bann dimoun ki pe enplike lo sa tranzaksyon sa nivo. Ki zot lopinyon lo la? Me eski sa bann dimoun i konnen lekel ki'n anvoy zot? Sa en lot kestyon. Ouswa se bann dimoun touzour vilnerab, parey mon'n dir, ki ganny servi konman apa, petet pas atraver middleman or triple, ki li zis ganny anvoye. Non, me at least sa bezwen nonm en middleman. Petet. OK, e i annan envestigasyon ki ganny fer, eventually lead to sa. Zot krwar eski gouvernman merit sey entervenir pour retourn nou bann dimoun? Non, non, be ler ou get en rol en gouvernman, en rol en gouvernman i la pour li ed son prop dimoun, OK? En pe parey ler bann dimoun ti ganny pran avek pirat. Pirat, OK? Gouvernman ti debrouye pour fer bann dimoun retournen. E mon asire gouvernman osi pe explore bann posibilite. You see, I'm sure they are doing that. Me selman, parey nou konnen, i pran en pe letan tousala. En kout telefonn sorti kot Marvin, Perseverance. Parey yer nou ti tande sa Seselwa ki ti koze avek son fanmir, ki bann keksoz zot pe fer pour retir en dimoun dan en lot pei pour anmenn Sesel? Mon krwar en kestyon ki nou fek demande. I pe demande ki prosedir pe ganny fer. Mwan si lapolis enterveni. Sa kestyon nou bezwen demann nou lekor, eski sa fanmir i konnen ki pei kot sa dimoun i ete? Me parey dan ka yer swar nou konnen kot i ete. Eski annan demars, par egzanp, en sanzman kominikasyon, lenformasyon avek lapolis sa pei pour sey rode, etcetera. Wi, sa nou Ministry of Foreign Affairs ki pou handle sa bann zafer koumsa. Apre, si i annan serten lenformasyon lo la, ou pa kapab vin an piblik osi. Wi, wi, avek kolaborasyon lapolis. Me nou pa konnen si i annan okenn demars ki pe ganny fer, ki pa ganny fer. Me selman mon krwar dan son reportaz in dir pe ganny bouze li, en. In sorti Iran, in al Pakistan, e zot in threaten, si fanmir pa peye, zot pou anmenn li Afghanistan. Wi, savedir i on the move. OK. Lot kout telefonn sorti kot Georges, Castel Glacis. Sa solisyon pour bann dimoun ki al garanti deor, mon lopinyon personnel, se sa owner ki'n anvoy sa boug deor la, parey sa ki'n ganny kondannen, legzanp, se i ganny sezi son byen, pey pasaz sa boug pour fer li tournen. E sa boug ler i ariv la, Mahé, prezan, li osi i dwatet pas ankour, akoz i konnen ti pe al dan en travay ki ilegal. Son minimum i dwatet kondannen, pour mon lopinyon personnel, at least 7 an a 14 an. Koumsa demen sa dekouraz lezot dimoun pour zot pa al fer sa kalite aksyon. Lo kote bann travayer ki vini, ki pa ganny peye, pa ganny manze, pa ganny lakaz, tou sa bann dimoun ki pe rod GOP, i tro bon marse, enn. Dezyenmman, se fer zot siny en bond at least 500 000 roupi, ki si zot fer nanryen mal kont sa bann dimoun, i annan sa larzan la pour peye pour sa bann dimoun. OK, nou annan de solisyon. Enn se fer bann dimoun ki'n pri desann, apre kondann zot. Apre bann dimoun ki'n anmenn zot, pran zot asset, vann, fer desann sa bann dimoun. Apre lot in dir fer bann dimoun ki pe rod GOP, annan en sonm, konman en bond 500 000, mon krwar in dir. E si i ariv okenn keksoz, sa larzan ganny servi pour ekspatriye sa bann dimoun, zot lopinyon lo sa? Mon anvi azout en keksoz. Anba lalwa Prohibition of Trafficking in Persons Act, i fer provizyon ki ler en ziz pe pas son santans lo sa akize, sa lanmann ki sipoze peye, i kapab fer ki part of sa lanmann i al pour sa viktim, sa trafik imen. So sa i annan en provizyon ladan ki sa i, then i pou a diskresyon sa ziz, then si i anvi fer part of sa lanmann, al kot sa viktim, e la kekfwa sa fanmir ava ganny sa larzan pour fer le neseser. OK. So, bann dernyen kondanasyon, i lenyan, tro lenyan. Sa mon ti pe al demande, sa clause pa'n ganny servi dan dernyen zizman. Akoz ou'n servi de term, trafik normal, apre agrave. Agrave. Savedir, ti met annan keksoz ekstra ki vin ek sa agrave. Msye Momoun, apre sa bout desepsyon osi, akoz sa msye pe dir, zot in konnen pour ki rezon zot in al laba. Be i annan sa konponan desepsyon dan trafik imen, i annan lenstans ki zot pa konnen menm zot. Zot in ganny sell a dream. Konpran? Wi, ou pe al met tas, ou pe al travay Dubai, ou pe al ganny en bon sonm larzan pour desann avek Sesel. Ou konpran? Zot pa'n ganny dir pour dir zot pe ale laba, zot pe al ganny mete an otaz pour esper larzan pour pey drog zot. Apre, in respect of bond, i deza dan lalwa bond. Me selman 500 000 roupi, laplipar mon kapab dir, bann gro lakonpannyen konstriksyon, laplipar zot ki annan bokou travayer etranze, zot met bonpe larzan bond, menm sote 500 000 roupi bond. Bann pti lakonpannyen, la nou'n bezwen reviz fre bond. Normalman, bond, security bond, nou ti met par nasyonalite. E sa i garanti en tiket. Savedir, si par egzanp Lerop, pour en travayer Eropeen, son bond ti 25 000 roupi. En Bangladeshi ti 10 000 roupi bond. Be la nou pe allow bann lakonpannyen osi met bann group bond. E i par senk travayer. Security bond, si tou dimoun ti respekte, se menm sa ki nou pe ranforsi lalwa security bond. Akoz bokou zot, zot met insurance bond. Insurance bond, ou aste en policy li. Le moman sa ou job i fini, ou policy osi fini. Prezan, ler zot vin fer job, ki zot fer, zot pa renouvle sa policy ek sa lasirans, i tonbe. Sa menm sa ki prezan nou pe ranforsi sa pour nou fer sir a tou moman i annan sa larzan ki la. Wi. Non, non, me sa ki kler, mon deal souvan avek imigrasyon, avek lanplwa. Sa ki kler, se sa bann mezir ki nou'n servi pour en pe letan la, i outdated. I devret vin nouvo mezir pour kapab deal avek bann problenm. Akoz zot in ganny leksperyans, zot in war ki mannyer bann la in sidestep zot isi laba. Nouvo mezir ki devret vini dan toulede landrwa, imigrasyon, kot lanplwa. Lanplwa, i annan 20 an i pe vini. OK? 20 an i pe vini, nou pe vini la, nou pe vini en lot lalwa la, depi ler mwan mon sorti Sesel an egzil, mon vini, mon tann Msye René in dir pe vini, Msye Michel in dir pe vini, Msye Danny Faure in dir pe vini. La osi, ler lot ti vini, dir i pe vini. Pre 2 an la, i pa vini. Sa retar pour sanz keksoz, pour anmenn bann nouvo zouti, pour donn bann travayer pour travay avek, e sa osi i kontribye pour fer sa bann problenm ki ou war nou ladan ozordi. Si ou permet mwan klarifye, zis pour fer enformen ki wi, i annan lalwa lanplwa ki pe ganny revize, e definitivman pou annan konsiltasyon ki pou ganny fer anmezir ki sa prosedir i an mars, e osi annan sa lalwa lasante sekirite ki osi annan, i dan prosedir ganny revize. So, travay i an mouvman. Nou pa pe zis asize pe esper problenm vini. Me problenm ek sa, en bon pe letan i an mouvman. E i pa vini. E ler i pa vini, problenm i agrave, i vin pli move, i get worse. Nou pou bezwen kekfwa kapab met en pe lirzans dan sa an mouvman. Sa mon propozisyon. Zisteman, nou pou konklir prezan, nou pou fer en konklizyon, baze lo sa de size ki nou'n eksplore aswar, brefman, ki solisyon zot pe propoze i ganny fer? Mister Rose. Mon, ler mon gete, mon krwar sosyete bezwen pran en moman, demande si nou bezwen sa kantite devlopman. Akoz ler nou gete, nou pe devlop a en speed vreman rapid, kot nou prop Seselwa, nou prop labour market pa pe kapab kontenir sa devlopman. Se pour sela ki nou enporte. E ler nou gete, nou pe rezouir lo lasyer, lo disan, lo larm etranze, soufrans etranze. E nou vreman fyer, me konman en Seselwa, mon pa fyer ditou, ki nou bann gran building, nou bann lotel, ki pe kontinyen ganny fer, pe ganny fer lo lasyer, lo soufrans etranze. Epi, mon krwar in ariv en moman osi kot anplwayer i devret asize, reflesir, balanse kou en travayer Seselwa, kou en travayer etranze, e petet zwenn sa de bout pour kapab fer ki ou Seselwa i reste fidel avek ou. I annan tre pe bann lakonpannyen ki zot anplwaye, zot travayer i reste lontan. En? Epi, trwazyenm, sa zafer dernyen, sa zafer lo advert lo zournal. Sa i vin en fars. I vin en fars e anplwayer i get through avek sa. Sidestep sa. Toutafe. Yes, madam. Mon pou konklir par ranforsi pour dir trafik imen i en krim. E i en krim ki ganny punishable anba lalwa. I annan lalwa kont trafik imen, e mon kontan vwar osi pour dir i annan bokou plis sansibilizasyon dan kominote. Akoz nou pa pou zanmen kapab lager kont trafik imen si nou travay nou tou in silos dan nou pti bout. Petet i annan plis sa joint travay antre nou, bann lazans, bann NGOs e tou dimoun ansanm pour nou kapab anmenn sa lalit en pe pli for konsernan trafik imen. Enspekter? Well, mon ti pe al lo sa laliny kot trafik imen i pa en zafer zis en departman. I en zafer Sesel antye, nou tou. Nou pei pti. Si nou konn serten lenformasyon, mon krwar nou tou nou vin devan, nou anmennen, nou pa pwent ledwa. Petet atraver sa, nou a kapab sov lavi plen imen kot, mon krwar nou tou, parey Msye Volcere i dir, nou tou nou a sorti dan ICU. Madanm Diallo? So, lo kote Departman Lanplwa, mon agree avek pwen ki'n ganny met devan par lapolis e imigrasyon. Sa size i en zefor kolektif ki nou tou nou bezwen zwe nou rol. I enportan pour dimoun konnen ki tou keksoz ki ganny met devan, i annan en prosedir ki pas ladan. E nou dan Departman Lanplwa, nou bezwen swiv nou bann due process. I pa byen ki annan lenpresyon ki napa nanryen ki pe marse, keksoz i pe marse. Nou welcome any sizesyon ki piblik i annan, any lenformasyon. Parey mon'n fer resorti dan dyalog tanto, i annan bann mekanizm an plas pour rapor ganny met devan. E sa, parey mon dir, i en travay kolektif. Miss Rose? Yes. Mon ti a voudre lepep Seselwa i konpran gravite sa lofans trafik imen. Kekfwa i annan dimoun i krwar sa travayer zis pa pe ganny son lapey, non. I en lofans ki vreman serye e menm UNODC in name li as modern slavery. So, i egal avek lesklavaz. So, vi ki en lofans ki serye, nou tou nou sipoze zwenn ansanm kolektivman, parey mon bann lezot koleg in dir, menm bann dimoun dan lakominote, depi kot ou war trafik imen ki arive, ou vin devan, ou raporte, e zis par travay ansanm ki nou pou kapab lalit kont trafik imen. E pour dir ki bann ka ki'n al devan lakour, ki'n pas atraver trial, nou success rate i very high, akoz nou'n ganny laplipar nou bann ka, nou'n successful avek. So, i enportan ki dimoun i kontinyelman vin devan e raporte. Well, mon'n ekout mon bann koleg la, e mwan, mon dernyen parol, sirtou en pti pe parey mon koleg sorti kot legliz in dir laba, devlopman, nou pe konsantre kekfwa tro bokou lo devlopman beton, mortar, me kekfwa in ariv en letan pour nou konsantre en pti pe lo devlopman imen pour en pe letan. E sa kekfwa i ava remet nou anliny, nou konman en pep Seselwa, e sa i a prepar nou pour nou kapab deal avek sa bann obstak ki nou fer fas avek, parey la, trafik imen nou war en gro problenm pour nou kapab sirmonte, e tou lendikasyon se i pou get worse before it gets better. Alor, kekfwa, mon propozisyon se, annou konsantre en kou lo devlopman imen, kekfwa sa i a zwe en rol pozitif pour nou kapab adres sa bann problenm. Mersi bokou. Mersi tou bann partisipan. Mersi osi pour get nou. Sa sete Dyalog an Direk pour tanto anba tenm travay aletranze oubyen trafik dimoun. Ki nou pe dir se repran nou konsyans, nou dir non a lesklavaz, me wi a travay desan. Mersi byen pour swiv nou. En plezir, nou ava zwenn laprosenn fwa. Orevwar.